Ma fate se ne porte, diamante se mi sfiga. Cassate, producente, un healer, goffo e barriga. Quando sono con Rolex, ecco il gate, un nago laps. Me l'esta, me l'acco, non ti ha dai che cano da taxi. Fate se ne porte, diamante se mi sfiga. Cassate, producente, un healer, goffo e barriga. Quando sono con Rolex, ecco il gate, un nago laps. Me l'esta, me l'acco, non ti ha dai che cano da taxi. Sali, smengo me, tu hai conto, si ne ho legato. E se sei un nicca rohkem, kui reporterid on vaatajaid. Hilge ajad möödas ja nüüd kompavad vist pimedas. Reporter pissis voodisse, kui nii kiileksid minema. See on lihtsalt oletus, ma sõbralik ju olekult. Võtaks laisse lähti tükkideks, siis nagu molekul. Kes viitsid vaadata tunni ajas saadet, kus 45 minut räägitaks sellest, mis on tänas saates tulekema. Vaatasin reporterit ja mõtlesin, mis hive. Kas saate produtsent on Hiller Kohv või Ivar Riga? Vanust nagu oleks, aga käitub nagu laps. Mälestame lahkunud head aega kanalaks. Vaatasin reporterit ja mõtlesin, mis viga. Kas saate produtsent on Hiller Kohv või Ivar Riga? Vanust nagu oleks, aga käitub nagu laps. Mälestame lahkunud head aega kanalaks. Rahva südamete võitmiseks ei ole kindlad valemid. Mõned pingutavad, teised levitavad valesid. Mu ema kuulis kõigest juba ammu ammu kevadel. Ta elab mulle kaasa nagu kombeks ikka ema. Teeb mõned auväärt mehed, kollektiivi olete hankin. Mul on lihtsalt kurb, et Olaf Suuder pandi tanki. Ja mul on lihtsalt kurb, et siuke lõpp on sellel lool. ETV või TV3, võtke tööle Robert Rool. Ja ma vaatasin reporterit ja mõtlesin, mis viga. Kas saate produtsent?